Hello guys, jotono lamso kono na hanya tisha tini katal video bai norong takok saslang YouTube channel norong bagi hanya tisha katal blog video tu faika sing tabok kami thanglai dongo agur toloni simi agulini simi engkai good friday kami khlailai chine hinai yango friday saturday sunday chuti mano ga sunday o char chok pai hanya tisha no gifina hinai wan chuk no phalaika engkai sing tabok thanglai dongo ko lama o engkai kakasong bai bongni gari bai khene eklogi thanglai dongo sing tabok Engkai sing sonkla hati wa fai no bathak lai kya or kisa pui sabji chai thang ni nai engkai or no fungo kun sa bolai je bla fungo ongko bathak lai no fai lai mani tiar khai engka ba or bathak lai salai thang nai engkai sing aro tv no khala lai bai kha sonkla hati wa garani no lamai lai tongoi ko sinyang khoi bai agartala ongko highway ongka bla engkai lama rok ekdam hamka smooth ekdam kis bisi jora nangli ta bukai dakri no sogio aguli bai khoi town engkai ko ekdam lama kaham sing ta thang lai tongo Hello basong guys tini nogo family kami wam guys saltam ni suti mam la suko soni ba robar dog sunday to sunday no nga tini good friday bla guys sing fungo khlai mani satta wang guys sokwe nogo sokpa kya sokpa ya koni nogro phari ya kon poriskar khabi ka taba 11ta baji dongo taw mai ti chai gise thangki nai ke nok legal lagala injak nok ngoi man khana hiyango bed dog mani khisu kalang ma thangmasio tang mon ti sa ngo thamna nangbai ana thana purubo ngai ko ba hai sokpa ya koni tabung no tugui musoi ready khai Gethen sekang mai kota koni chai thanan phajak mani yak ni tin yak ni mai masa abal khobla gaya no tin chanai gudok tongo te wahan bai ko lai phangsak ni no phun ko nang tabuk iko nadia mo gudok omoro ngo mui masing rok tongo mui masing gudok gayang khai ko ngo wahan bai ngo chakhai lai phangsak khai tang nai kana tini ekdom khomna chok khombar ni ko nai be di pa golab rok tongo chhatro bongo rok tongo sam chata tongo pudina rok tongo iko sujamukhi rok tongo iko yango jinia tinia rok tongo iko kamio sakwa jeseng tabuk iko pisungara miski langnani hini phalemani koro miski kabangma bong musuk tongbla Iko, engkai sing bosto dai pepe kya, iko, engkai orang dai tu negara kata iko, bosto thai se miski mang no, negara mungkin jero kai keng kai, rina bagita. 2000 years later. Hello iko, kami phai, tini ni horne mu iko, nor nugi jema khana desi tok, omonan tini, salah ni seng, nor ngai tadi nor phone kana. Tabuk tanai hello guys iko para phai monon ta tini salanya palai mole desi tok tabuk tibul kha tabuk rathar sinai engke rathara kono ni ko tibuli jaga konjak tabuk horo sogoi tongo guys fu yo sob bai keno poriskar khainai tabuk ele ko sogbai keta khai osan thas kai sokana ji togola desi tok tabuk bokar sogoi tongo iko mo hai ke soka osan thas kai engke monota fish khainai ta Gamono fish kaya koni songai cak mora bai kepalanya nai jong ni tebo iko mo cak mora bai ke iko mo cak mora bai canai ta monte si tok no ngai cak mora bai hela bai kya yang tabuk tok bahana simi iko finally sa hela bai kya sin desi tok oro kakhana 1.5 kg rok leng khana tokla kotomano ngai tang mono songsinai ta fish khabe ka kono thas kai tang mosla rok ri tongo tere Engkai ko yango mos angko hasing dison pias roke rawi te hasing bai pingodison ko tokjak A few moments later 5-10 minit ni pore hanya tisa iko kutuk tong hamui kutuk tong hata engkai mo kutuk bai ko chakmor moji bai ketong te ka ko mon kan ka ban pore buti disne kya buti ri tisa mu hunai engka bro kai sing sai man sinai engkai norok nai tong di hunukan rok no pai thago mui mun khan ro nogoi man khana desi tok chakmor bai songjak engkai ko ready omo yathekan batan tini kefagana ko thas kai nogo phai ekdom desi tok bai pale mole nok kaisa engkai naji nor totong sare comment khlai aboni logi tongo yang gudog ko diboni kisa yang denta butui engkai ko chai sigara na kodok